Asma iz Izeh. Preživjela sam rat i napuhala sam svoje perje. Preživjela sam rat i napuhala sam svoje perje. Ljudi vani dovikuju uvrede opasnije od njihovih vatri, a ja gledam đavle na zidu koji ne čuju njihove uvrede. Razmišljam o biološkom pokušaju između nas dvoje. Moji prozori, čiji su kapci zatvoreni cementom, nosila je večernju haljinu koja je prekrivala njenu stražnicu kao da je vjernica. Rat me prekrio tako da sam postala kao njegovo dno. Pala sam na dno rata i moje sunce se prekrilo. Prekrila sam lice rata i postala sam strop. Na dan kad je metak probio glavu hromog Bazela, sasvim slučajno niknula je ozbiljnost mog sudbonosnog pitanja o politici poezije. Moj strop, čao i lice rata, večernje haljine, zabava smrti. Dok su tijela pougljenila kao tanki papir, opipavala sam svoje hladno srce u tvojim rukama i nahranila njime gavrane na zidovima. Zidovima mog vrta koji su me skrivali od rata, rat preskače i razbija moje prozore. Sada osjećam gorčinu na jeziku, ja sam ta kojoj ništa nije bilo gorko. Sada izgledam kao patrona koja se priprema za zabavu i gledam u strop. Ja sam dno koje je nastalo nakon stvari, jer je ono njihovo dno veće od njih, njihova stvaratelja, nastalo nakon straha, tuge i jada, ili je postalo jedno. Jad na čijoj sam zabavi plesala i gledala sam kao da je to zadnje pero od moga perja.